Lukorokni nukungni jingjalno sakbaithini jingjal bai baksa wansugini haru MDC Boromlang James Deborma chongmari purwo je lukorokno kokrima haikino kaisa ke je mansak samung tangui tongo jora jorabo amchani lukorok kwbangma jingjal dukho birman khlaio o jora rogobo lukorokni sambo bachawi chubachu khlai tongo MDC Boromlang James Deborma obo haino tini bo salchani saluno nukung khungtambo nukungni borok thuyui naikhlai panda khlaimanya wan lai tongma jorao koktuma manai thangui sogoika MDC Boromlang James Deborma te borokni nukungo mairum tei financial rok problem ngui tongmano je mantui chubachu yaphari kabukha party mungni thayingka 12 arsika TTDC constituency ni bising khobjak Haripur kami Jolai Tisa tei Ratanpur bisi boro jamira kami o kaitham kami o thangui chubachu yaphari kha obaikino MDC Boromlang James Debormano lukorok hamya saya jora prubo logio manai mukhango muni mung nukjak bai kha obaino mangpili kasipika nainedi paithego tam koksaka chini mangpiliwo Akun number ada kartu. Ada masuk. Dia ya kok. Bono kita borong 10 poin kita. Balik ke semua. Like hambai maro joto sini media friends bokno tini sung haino hai 12 Ramchandroghat constituency o blaike chukjaya nukung no hini mano puila ke sung pochim kunjubon BC o sung thangka under 12 Ramchandroghat constituency o no ADC ni klayo aro condolence ni bagai blai nukung chugya boskhangni salo koyekdin pore boni condolence rok tongo nogo thijamani ke borokno sung financially sung chubai mankha blaike khatong thokka kai boni pore haino hai sung Jolai Tisao tinino thasingo no sung taise thangjauka aro bo haino hai condolence no blai nukung chugya borokno bo sung je chuktui financially support sung ri phaika tabo haino hai sung Ratanpur bisini andaro khobjago ward number 3 para ke boro jamira o jaga bo haino hai sung khanaka kisudin sekang o nukungo bo thijaka kai sung saimangkha nukungni poribar rok blaike chukjaya no tongo kai borokno bo sung je manti chubachu kisa khlailai hini no sung tini mairum rok kisa chubalai financially kisa chubanani bagi phaikya hambai maro specially tini hai obo hai jorao support khaipaimani bagi sini bisini chairman sini Dakhuk Pranab blai ke dofani bagi samong khlai tongjao tebo hambai maro sini Dakhuk Dhananjay bobo blai ke sakthari
Pochim Kunjubon ni simi pura right from today beginning ni simi bosung bai tongui no chuba su khlai tongjo jawo tebo hambai maro sini takuk bono bir obo haikeno parani VC ni members rok bo tongo sini logi leaders rok tongo norok yango nukhna borok bo elaka no tuiduli tongo borok inform khaino sengtina oro phaimankha tai obo haikeno seng I think chuba laina nang haisi gönang to tibra sarok ni bisingo asuk kebo gri jano কিন্তু খকসা খকनै যে চুক্তি जों চুবাलायमोन बिसिंतै केबोनि पजानो जुदि ताइसा जों रुजुलायै हालका खायमान खायखावबो सिनि तंथकमु बुबाग्राबो अबनो सुनो फुरुङो बुबाग्राबो नायो अबनो गावबो हायके बसखांनि सालो सोंते काइसेते काइसेनो याक मानजुलाय चुबालाय मांखांखाय तिप्रा सारकनि जोंजाल ताइसा कमिवन होननै आं थाखायो तैबो हामबाय मारो लुकुरकनो अबो हायकेनो नरक बो जानि जानि एलाकाओ पाराओ निजिनि जायति गुस्ति याफानो केबो जुदि बाहाय जों जालक लाइजाक बा चुबा जरक नांखांखाय जों जतन बसखांगा गक्लायि किसा जेसिनि चुक्तिनि बिसिंतै येसि चुक बायफानो जों चुबालाय मांखांखाय I think तेबो सिटिफ्रा साराव आगुक नायजा हामबाय